Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok basit bir şekilde yapabileceğiniz, oldukça lezzetli, Sivas yöresine ait olan gülut kek tarifi paylaşıyor olacağım. Kokusuyla, lezzetiyle gerçekten sizleri mest edecek. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kekin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tarifi yapmadan önce tepsimizi yağlıyoruz. Yuvarlak tepsiyi tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Siz istediğiniz fırın tepsisini kullanabilirsiniz. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Keki pişireceğimiz tepsiyi güzelce yağladıktan sonra bunu kenara alıyoruz. Keki yapmak için derince bir kase alıyorum. İçerisine 1,5 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Daha sonra 3 adet oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtayı ekliyorum. Biz tatlı sevdiğimiz için 1,5 su bardağı koydum. Eğer tatlı sevmiyorsanız bu oranı biraz daha azaltabilirsiniz. Mikser yardımıyla yumurta ve şeker mayonez kıvamına alıncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Bu sayede güzel güzel kabaran süngerimsi kıvamda kek elde edeceğiz. Tam olarak şekerin ve yumurtanın kıvamının böyle olması gerekiyor. Daha sonra içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 1 su bardağı sütü ekliyorum. Bir su bardağı sıvı yağını koyuyorum. Bu malzemeleri mikser yardımıyla çok hafif karıştırıyorum. Uzun süre karıştırarak şekerin ve yumurtanın köpüğünü söndürmüyoruz. Biraz karıştırıp mikseri kek harcının içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra artık spatula ile karıştırarak devam edeceğiz. Eleğimizi alıyoruz. 1 su bardağı kavrulmuş mısır ununu kek harcının içerisine eleyerek ekliyoruz. Daha sonra içerisine 1 paket vanilyayı da koyuyorum. Her iki malzemeyi de güzelce eliyorum. Spatula yardımıyla mısır unu pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu tarifimde 2 su bardağı un kullandım. Unu da eleyerek ekleyeceğiz. 2 su bardağı unu eleyerek ekleyeceğiz. İlk önce bir kısmını koyuyorum. 2 paket kabartma tozunu koyuyorum. Bu iki malzemeyi eleyerek ekliyorum. Daha sonra karıştırma işlemi yapacağız. Hamurun kıvamına göre de un takviyesi yapacağız. Benim hazırlamış olduğum bu malzemelerle 2 su bardağı un yeterli oldu. 1 su bardağı mısır unu kullanıyoruz. 2 su bardağı da buğday unu. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Çok fazla yumurtanın ve şekerin köpüğünü söndürmeden yavaş hareketlerle karıştırıyorum. Daha sonra kalan unumuzu da eleyerek ekliyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Tariflerim tam ölçülüdür ve garantilidir.
Kek harcımız tepsiye koymak için hazır. Kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. Çok akışkan ya da çok fazla koyu kek harcı hazırlamıyoruz. Yağlamış olduğum fırın tepsisine alıyorum, kek harcını fırın tepsisinin içerisine boşaltıyorum. Kek harcını fırın tepsisinin içerisinde şöyle bir yayıyorum. Birkaç kere de tezgaha vuruyorum. Böylelikle hava kabarcıklarını alıyoruz. Son olarak yapmamız gereken bir işlem var. Üzerine biraz ceviz serpiştiriyoruz. Kekimizin lezzetine lezzet katacağız. Bu arada fırınımızı da 170 derece alt üst ayara açtık. Kekimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Kekimizi 170 derecede ısınmış fırınımıza götürüyoruz. 40 dakika boyunca kontrollü bir şekilde kekimizi pişirdik. Bu aşamada fırınımızın kapağını hiç açmadık. 40 dakikanın sonunda kürdan testi yapıyorum. Kürdanı kekin içerisine batırıyorum, çıkartıyorum. Hamurlaşma yoksa kekinizin piştiği anlamına gelir. Kekimiz pişmiş. Artık fırından çıkartıyoruz. Kekimizi çıkartır çıkartmaz fırının ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Çok sıcakken kesme işlemi yapmayın. Aksi halde hamurlaşma olur. Soğumuş olan kekimizi kare şeklinde keseceğiz. Sizler istediğiniz şekilde kesme işlemini yapabilirsiniz. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız kekin sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Oldukça lezzetli oldu. Mis gibi de kokuyor. Bu aşamada kekte kullanmış olduğunuz mısır ununun kesinlikle kavrulmuş olmasına özen gösterin. Kavrulmuş mısır unuyla daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. İsterseniz bu şekilde sade olarak tüketebilirsiniz ya da üzerine biraz pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bu keki çaylarınızda, günlerinizde, hafta sonu çaylarınızın yanında gerçekten gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tadına doyamayacağınız Sivas usulü glut kekin sizler son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünce olması dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.